Ne ubijajte reke, tako vam peru. Tako vam boginje Vesne svetovite. Ne ubijajte reke, mole slavuju. Ne ubijajte ih, mole kosovi žuju. Ne ubijajte to lepote čude. Bujicu koja kao vreme huju. Ne ubijajte reke ulude. Ne ubijajte, moli se pod bukvom gruda. Moli se u viru drveni belutak. Mole se makovine zelena ruda. U reci se kupa boginjica Vesna. Njome plove splavovi svetovite. Ona se preliva kao perje ruda. Reke su ljubimice starog Peruna. Ne ubijajte njihov šum i žur. Ne ubijajte ih, tako vam pesnik. Reka je nebesnica. Ne ubijajte ih, tako vam zvezde i ptice. Hvala.